Roton Sutro. Roton Sutro hoi duo, Boishali rajyo, Buddho somoykali Bharodot ekka rejjo elo, ejo age se rejjogan. Senor moddhe buro raja, dharmik raja, mottho dhoni, srestho dhoni elak. Aro nada manjor do je obab no tan, dukke manjor. Se rejjoganor moddhe hub anondo huji, mono huji loi songsar dhormo gottak tara. Hebar jinijor hono obab onoton no elo. Ekkena het golle gorot nuo deso, dhan sul, mulo bigun, seni tara pedak. Ene ene hi olo, rajagun jekke hiju odharmik, odhormo pode soliliak, ekmukki guri ham gora dhoilliak, moitri nei tarattun, nana durniti banney hamani guri guri hiju akkeng olak. Akkeng oinei te suot nana poroa rug dega dilo. Tinen rug dega di. Ekkan olode omonusso rug oye. Omonusso rukkoi nana jonore pagole dore, borat borat puri puri muri jadondoi. Ene ekkan rug. Aro ekkan rug utpotti oye, se rukkon hi? Debabo jor no der. Jor jekke no der, se ekkan olo, te ar mohamari. Jekke durbikko oi gelogoi, ar sekke hajar hajar mora, hare honna garebo, hare honna puri pelebo, buri no icche jol jaguluk oi gelogoi. Poja poja otte gome agonne manucchuno elaga sari padon. Ene ene sei desot jei hingsro pisas, jokko, rekkos elak, segun no huleinei aro onyo jagattun, onyo desottun sei poja hebatte rekkos, jokko, nana prohar pangsu, tullamba, petto hulo, perede asroy lolakki, aro bej dukko oye. Ene hono gale jekke poran bajei no patton, raja idu gelak, porojaguni bek jigun muri muroi uguri agon. Igun do bekkun ami bijol lugibo. Te raja idu je, te raja hotte, amar nischoi ami dole dale theleyo, amar nischoi niti are ye ami hajei. Te nije nije bujilo, hadu je omongolan olo, porojagune jekke tare holakkoi. Rajai hotte, nischoi iyan mor dujor karone, raja pabe rejjore pai, nari pabe purujore pai, bhikkhu pabe sogol pranire pai. Hajei nischoi amar oggenor karone oi pare. Tahole porojagunore holo, tar senapotiri, montrigunore, ejo omuk jagat Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho jormo oye. Tai duje, te bade ei tinen bipodottun amare ajir goriye. Hono jon nei, nije mottuno sedam nei. Rajai hotte tinen dugottun ajir obai, rokka pai para. Te tingmang solla gurinei, gucchenne gucche, Buddho idu jeinei, Buddhore te tara holakkoi. Ei te Buddho Roton Sutrobo sidu einei Anondo Bhantere hologidi, Anondo, tui mo sabekko loinei loi Roton Sutrobo hoi de ho. Hoi dinedi ei mo sabekko loi Boishali nogorot adamanot bere bere ek sabek pani loinei, sabekko aja gurinei Roton Sutrobo hoinei hoito pani sidi de. Sidi dili Buddho sogedi degongor ho, bekkani ho, hada jebo. Jekke siyen goillogoi, nana prohar pisacchun bekkun lokki santo oi gelakkoi, manobpunore doye gotton, nagorokto puo jidokkiyan doye gotton. Agajottun meg sara, boyer nei, gujurona nei gurinei, urucche jorani nei, ja poja agon, hajor, gala jeye, hulle mora, bekku somudrot pele dine, jok jokke sang sangi olo, sittun dorinei, omonusso uno tara degilakkoi, jara poja hadon, jara no moron, tarare hamra don, se uno de jeyon, ar deyabo jot dilo, diyen ruk, ar ki mohamari, durbikkottuno khet kitti olo, ai borot oi gelogoi, ei je Roton Sutrobo hoi dongotte, badi badi guri. Yanita bhutani samagatani, bhummani va eni va antalikhe, sabbe va bhutta sumana bhavantu, athopi sakkacca sunantu bhasitang. Sigon, bor, ar moddom, dangoro noi, sigono noi, te hej bola, hej nei, dat bola, sing bola, Juju jajak mu, sanye bhut, sogol, bek bhuttun, bek prettun, thun mu, petto buluk, poja poja, joliye sok. Dekte sadharon manchi, debagu paglong nadolong on, gutte jagalore. Ei sanyen bhut, bhuttun, jegun pisacchun, je idu ene manob hule ene jara pap guribek, ei je pisajo hule jan, se pisaje hajor he he tan, ei je pisacchun somagom egottor oyo, tomare sogol bekkune tumi hujiyo, sontusto o, te amar hodagan Buddho hotte, mo hodagan tumi dole dale monojog dinedi monan lokki gurinei tumi sunuo. Eiyen hoi dilo de Buddho, hoille gathabo. Buddho hoye hodagan ikke Jogasiddhi bhante hoi dette aro. Ikke di lombor iyan eje. Tasma hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Buddho boson ba Buddho hoye hodagan jogodor moddhe begottun bej durlob. Ar hono jagat durlob nei Buddho hodagano dokken. Ei hetu hei bhikkhu iye bhut, bhutgon, jidukko bhut ago, hej kej, pejra pejra, jidra jidra. Ei je bhuttun sogole bekkune amar ba Buddho hotte hodagani, ubodejjani monojog di tumi dole dale sunuo. Manob pune tomare, manobor proti tumi moitri bhabona, moitri chitto utponno goro. Pedo bidire moitri iyen tumi bano. Manobotte tumi hito suk santir kamona tumi goro, sinte goro. Tara tomare din, dinot, redot tomare manobe pujo gotton, pujo gotton. Tomar proti tara opromotto, ortat tomare tara doye gotton, tarareyo tumi doye gurinei rokka goro. Iyen Buddho hoi dilo omonusyo unore. Te tin lombor gathabo ejette, yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Idaṃ va, idu iholoke ba poroloke ja hiju bitto ba rotton sompotti age, othoba sorgo logot jedokkani sompotti age, siyani koti Tothagotor Buddho soman ekkano noi, se ekkano noi. Ei sotto bakkor darai tomar sugo mongol ok, iyanor ortho. Idaṃ va, idaṃ va ortho manob logot jedokkani dhon age, tare hoide idaṃ va Pali di. Sei dhon sompottiyeni hodar hoda olode bekkani tubele ekkan upoma. Olode paccher, huraṃ va, huraṃ va ortho nagrajjo. Prosanto Mohasagor ba Atlantic Mohasagor. Jindi nahi biggene, bogganikkune jaj baneyon, agajedi 40 ton, 50 ton, agajedi luo uri jai, plane baneyon. Sini jajo jei no pare, plane-o jei no pare. Se somudro uju gele hudu jaiye hobor no pan, panit dube jai. Ei siyot olode Nag Raja rajdhani, Sabo Raja uno rajdhani, siyot tara than. Tara uguredi harore jebatte no duon, riddhi shokti loi, siyanore tara polatok gurinei tara je naj goron. Ei je Nag Raja, America jemba shoktisali, ekko nage lokko koti sanyen America te dongso guribar shokti age tarattun. Ei je Nag Bobon, ei olode Hurang Ba hoi. Pali hodai Hurang Ba, se Nag Bobonot Nag Raja dagi thande rajbongso se dejchan. Idu judi pacchar thai manobor sompotti, tara idu agede 5000 koti sedokkani don Hurang Ba. Saggesu, saggesu otto sorgo. Ar idu manob lugot paccher, tara idu Hurang Ba 5000 koti. Sorgot olode 5 lokko koti hajar bojor don aro sidu bej age. Ei tinen sompotti manob, sabor ar sorgor sompotti eni egottor golle jedokkani obo, Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhor soman ekkano noi. Ei sotto bakkor darai tomar suk ok, tomar mongol ok, omonussoun tumi sore jo. Iyen Buddho hoi diye. Ser lombor gathabo. Yang viraggaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Sommok somadhi ba sakkomuni, jei lub, dej, lub ba asokti, dej ba hingsiye, muho ba ogyan, siyanore naj gurinei birak, ogyan tyag guri uttom, omrito, muri no paide se jaganore hoide omrito, omrito nirban, nogorot jei pare para, dhormo obogoto, janye, janine jani, dole dale hobor peye, sei dhormo soman hono pirithibir moddhe nei. Orthat ei dhormo sorbosreshto dhormo, dhormorotton. Ei dhormorotton sotto bakkor darai tomar sogolor bekkunor sotto bakkor darai sugo mongol ok, iyen hoide. Goraganor ekka pele ecchong, goraganot olode koti koti chokrobal. Hoda elo, sei chokrobal bekkunottun dhormorotton sreshto. Ei sotto bakkor darai tomar sugo mongol ok. 5 lombor. Yang Buddha settho paribannaye sose, samadhimanantarikayamahu, samadhina tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanang paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Buddho sreshto, hono hono jone iyen ekkan dol nei gurinei laj gore para, laj gore para gurinei bekke goron. Yang Buddho setto bili, setto ortho hi? Ei sannye honne suno. Yang Buddho setto noi, yang Buddho setto. Setto ortho ei sreshto Buddho. Buddho olode sreshto, je suci somadhi, je pobitro somadhi, jok jokke somadhire prosongsa gocche Buddho. Se somadhi loi tobatte dol ikko phol pai. Somadhi gorana loge loge phol ikko pai. Se phollo soman onyo hono somadhir, hono jadottun, hono sottottun, poran bolattun ei Buddho je somadhiyen hoye baneye, sei somadhi soman hono jaga nei. Ei manob kul, sorgo, debokul, onno hono prithibi moddhe dega no jai. Ei sette ei dhormorotton olode sreshto somadhi rotton, sei sotto bakkor darai tomar sugo mongol ok. 7 lombor, 6 lombor. Ye puggala attha sataṃ pasatha, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā. Etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Je osto puggol ba Buddhadi sadhugon kortrik prosongsit osto Buddho prosongsa margo phol hijebe sari jora tara e Buddho sasonot srabok ba dan dibar, daner upojukto, tara upojukto jinis, ta muhaphol, dangor phol, upojukto hoi no jeye sugor phol baroi lab guri pare, sei songho olo prithibit, sei songho dokke hono soman jinis nei. Ei songho, sreshto songho gun sotto bakkor darai tomar sugo hok. Te iyen olo osto puggol ser jora, Srotapotti margo phol, Sokridagami margo phol, Onagami margo phol, ar Orohotto margo phol. Ei sere sere atto ser jora. Iyeno dokken hono jagat song song noi, se sotto bakkor darai tomar sugo mongol ok. 7 lombor. Ye suppayutta manasa daḷhena nikkāmino Gotama sāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Jara je osto puggol niskam Gotomer, Gotom Buddho sasonor dhormo isthir chitto loi, nibbisto, jagluk sara chitto loi, osto puggol ba ajjo ostangik margor pode attobo puggol. Jigun hoi dilung ser jora, niskam, lub, hingse, ogyan, sadharon poran bolai jini goron, sini loi tara onasokto, tara baluttur durot, lak no peye durot tan, sei isthir, no lojje, gom, siloban, omrito pot doriye, bina mullo, tenga sara, bebsa banijjo sara, tara je nirban, tara nirban suk gori paron. Sei nirban suk uttom songhor soman ei prithibir moddhe hono songho, songhor soman hiyoi nei. Ei sotto bakkor darai tomar sugo mongol hok, 8 lombor gathabo. Yathindha kilo pathabing chito siyam, satubhi vatebhi asampakampiyo, tadupamang satu sapurisang vadami, yo ariya saccani avijja passati. Idampi sanghe ratanang panitang, etena saccena suvatthi hotu. Bhumir moddhe toromoro gurinei motto pakka hudu garele, sibe jemon te sero hittettun jagrele, boyer bajili jemon no lore, kompito noi ba no lore. Sibe se jinissan olo Buddho baneye se Indrokil sokto hudottun bej doromoro sari ajjo sotto. Sari ajjo sottore Buddho proggar darai te siyen baneye, progga soge dorson gurinei, deinei de obogoto, dole dale hobor peye. Se sotpurujore ami Indrokil songe tulona gori. Se sotpurujgonore Buddho Indrokilo dokken te hoye. Ortat tini Indrokil moto otol, te no lore. Sei songho ostolugo dhormo loi Mongol Sutro jen hoido, lab gunuar, joj ojoj, suk duk, ninde prosongsa, ei attogan doi olo jolo noi, sannyo sotpurujgon tara sorgor manob kuli ar hono tara dokken sokto mono duk sara, ei mono songsama sara hono sotto nei. Ei sotto bakkor darai tomar bekkunor mongol ok. 9 lombor gathabo. Ye ariya saccani vibhavayanti, gambhiro sudesitani, kiñcapi te honti bhusappamātā, na te pāpā ātamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Gobhir progga, Buddho kotrik, Buddhor sundor, dol rong songiya rup, bekkiya, dole dale, ulle pulle, ulle pulle hoi jane, poran bola dugottun, jormo jormantore, kolpo kolpantore, Sommok Sombuddho jigun utpotti oyon, ar bottomane bobissotedi obak. Ei je Buddho obar, onno anno dukkiya poran bola dugottun ajer obar, je sari ajjo sotto age, siyanore ulle pulle hoi janon. Tara dokkiyan hiyoi hoi no paron. Nagorokto mok pua, lokko koti dhon sompot rejjo giri ole sip no pucche guri seniri tyag guri pare para. Settoman gurinei tara kormo pholore tara dole dale hoi janon. Sei prokaj guri janon. Tara sei songho, somosto trishnao judi tara hoi guri no paron, ek jormo hoite asto jormo bidire tara, asto jormottun tara bej punojormo tara no on. Sei songho dokkiyan prithibit ar hiyoi song song noi. Sei sotto bakko darai bekkunor mongol ok. 10 lombor gatha. Sahavassa dassanaṃ dassanaṃ sampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāya diṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi etati kiñci. Saduha pahissa vippamutto, saccavidhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ei gathar darai, ei iyano, ei hodagan honar darai srotaponno byoktike uddesho gora hoyase. Ekmatro ibe srotapotti. Ei babe je songhogun, jegun tebak, srotapotti margo phol tara lab goron. Ei srotapotti byokti dorson, je sompottani pebak tara, sommok dristi tara obak, sommok dristi lab gorana loge loge tara hissu mitte dristi ba sotka dristi, sondeho, silabroto promos, ei tiniyan ekkobare dongso oi jebo. Mitte dristi, bottoman kallo paile oye, porokale hissu nei. Somosto mui gulo hodok pele oye, poran bola jeyo dojat. Ei se sanye ham golle tare hoide mitte dristi. Te sondeho, Buddho je hodagani hoye, seni Joga Siddhi Bhante hor aro, boi se se. Te seni nichchoi noi parapang. Ubon golle oide, noi diyen golle oide hobak. Tare hoide sondeho, gom gom homani sondeho gore. Se diyan dongso obo. Silabroto promos. Buddho pujo, dhormo songho pujo bade onnanno debo debi pujo golle nichchoi mui mukto oi parim, dugottun ajir oi parim hobo. Ei tinen jinis srotapotti margo lab golle seni ekkore mono bidirottun mile jebo. Ei je karone tara sari prokar opai tara no jan, tara norogot no jan, predo hul no jan, osur hule no jan, tijjok hule no jan. Sul srotapotti ole tara Dosagro sutro hoi duo, Koroniyo sutrot tara manob hule dui tin jonmo bidire orohotto phol lab goron ba sat jonmo moddhe tara lab goron, sat jonmo debo hule jeinei je. Ei siyen se srotapotti tine seran jinis dongso oi jai. Tara bimukto hoi soi prokar matri hotta. Te sei srotapotti ole sei songho, srabok songho ba grihi mile morot. Se srotapotti ole soi prokar tara dangor dangor duk paide. Hijekkari ari hul no paide, dugo haman tara no guribiak ekkan. Matri hotte, ma mare no pelebak, ek. Di, pitri hotta, bap mare no pelebak, dui. Tin, je huno poran bola orohot ole, jonmo piriye, buro moron dugottun mukto ole, sibere tara mare no pelebak. Tiniyan, seran, Buddhottun hono rokto pele no dibiak. Ar Buddho byoktito onno sromon grohon, soron grohon. Ar Buddho bade, Buddho dhormo songho soron bade onyo hono soron tara grohon no guribiak. Songho bed tara no guribiak. Ei sogan okusol kormottun tara farok tan. Sei karone aro se bade je hono siloban Kolyan Mitro grihi ba probijjadhari mile ba morodor photo hingse gurinei tara padi siri no pelebak. Ei sogan kormo tara no guribiak. Gorana muri paron, iyeni gorana tara honodin sombhob noi. Ei songho pirithibir moddhe anyo homasil, dojjosil, ar hono puggol poran bola dega no jai. Iyanor soman hiyoi noi, ei sotto bakkor darai tomar bekkunor mongol ok, sugo mongol ok. 11 lombor. Kiñca viso kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tini, srotaponno byokti kai, kayik, basonik ba manosik hono prokar tara pap no goron. Te je hono ekkan tugi tagi, sigon sagon judi hotat kale bhulo krome judi bhul oi, pap oi, siyanore tara dhormanudorson bhabona belle gurinei guri siyan tara poran bola idu, siyan mono bidire joma no obatte poran bola idu tara huli honni oi siyan somada duon ba siyan bujo para jan. Karon dristi somponno byokti pokke pap gupon osombob. Senotte sommok dristi tara jara, tara honodin pappanore gupon no goron, tarar sombob noi gupon gora ba tara no goron. Sadharon manuj, sigon guro, obuj manuj, tara hajor guri than, bodroluk, tara honodin hajor guri thana sombob noi. Etik sommok dristi ei srotaponno byoktigon, mile morot, grihi probijjadhari, honodin pap gorana tara sombob noi, no paron. Ekka ukko tugi tagi guri tangolleyo, siyan tara joma no ragan, siyanore naj goron. Iyeno dokken soman, pap no goriye prithibir moddhe hono jon nei, ei sotto bakkor darai tomar sugo mongol ok. 12 lombor. Vanappagumbe etthapusitake, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānaṃ gāmi paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Grismokal ba ei horanye din, son maj, ortat sot majot bonot, jaro bidire, gajot, lodit, ar nana prohar phul pudon. Phul pudine jemon soba dol oi, puron padani jori pore, nuo nuo padani horu diye, dekte dol, thanda oi. Seirup skondo, ayoton, sil, somadhi probriti phuler dara soba jukto, nirban prapok sreshto dhormo porayon hiter nirbaner jonno Bhogobane prochar goriyese. Sei Buddho rotton sorgo, prithibi, opor o ba bitto sogol hoite Buddho rotton sreshto. Ei iyan olode jemon poncho skondo, e mile morot, nana prohar olongkar, sona rubo, habor sugor pinine pini dol dega jai, buro ok ba gabur ok, bari dol lege. Thik eibeyo dugo heyegan osanti no thebode poja, poja banney nigilede heyeganot ei sari ajjo sotto gyan, jar jemon phul pudine, puron padani jori jele, ar nuo pada udile jemon dol lege, thik sannye guriyo ei heyeganor moddhe lub, hingse, oggenan dabi dinedi tara dol sugi santo chitto loi than, iyanor soman hono hissu nei, ei sotto bakkor darai bekkunor suk ok. 13 lombor gathabu. Varo varāyo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bor ba sreshto ar nirban gyan, boroda, bimukti, suk data, bor uttom protipod ahoronkari onuttor Buddho, sorbosreshto dhormo prochar goriyasen, dhormo prochar gocche. Buddho ei rotton sorgo ba prithibit onyo hono hissu sompotti loi egottor golle dega no jai, Buddho rotton olode sreshto. Ei iyan olo Buddho te emon dhormo te prochar gocche, je dhormogan jinni jinni jeye, jemon ei agun jinni jinni jai, goda naj gorai sangsara lugu oi. Hintu Buddho je dhormogan jinni jinni ei beye jinni jinni dhormogan, sididi, sindi, norogor somaj, pagolo somaj, tijjogo somaj, predo somaj, osur hulo somaj, Buddho naj guri dinedi geni manuj jigun peye, tare jigun bichej gocchon, hodani buji pacchon. Dukkon jara bujjon, dugottun tarare agune jemon bek hene jai, e Buddhoyo dukke poran bola deho monore hoi guri dinedi nirban sagorot Buddho tarare lungeyegoi. E sotto bakkor darai bekkuno sugo mongol ok. 14 lombor. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittā ayantike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā etayaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. সঙ্ঘের দ্বারা নির্বাণ প্রাপ্ত তাহাদের পুরাতন কর্ম হয় বিনষ্ট, আর নতুন কর্মের উৎপত্তি নাই। পুনর্জন্মে তাহাদের আসক্তি নাই, তাহাদের পুনর্জন্মে বীজ ক্ষীণ বিনষ্ট, আর তাহাদের বৃক্ষ ইচ্ছা নাই। সেই সকল পণ্ডিত ব্যক্তিগণ এই প্রদীপের মতো নির্বাণ প্রাপ্ত হইয়া থাকেন। সংঘের এই রতন স্বর্গ পৃথিবী বা নাগকুল তার সমান হিয়ই নয়। এই সত্য বাক্যর দ্বারাই তোমাদের শুভ মঙ্গল হোক। Iyan olo songho. Emon gurinei tara mukto oi jeyondoi, tara hono kale tarare manje dele, je uno poran bolai. Hingse sitto loi reni no sebak, sroddha sitto loi jara reni sebak. Ei sanye, ei songhogun emon songho, tara punojormo, puron jiyen tara hormo gora oye puraton, siyenore tara naj gocchon, hoi gocchon, hoi gurinei aro nuo gurinei hormo gurinei punojormo dukkonore banebatte. Siyen mon chitto boreyo tara mono bidire naj gocchon. Onasokti oinei tara biji jemon bul ole, bul no ole, jot pottak jat uduon. Thik ei mon chittoyo orotto phol lab guri no parile, je hono jon tara aro punojormo on, punojormo ole dukkon tara pan. Eguno Buddho emon Buddho oye, ta dhormogan prochar gurinei je songho baneye, se songhoguno tara jormo obar icche, duk pebar icche, chetonare gom pok pokke biji hola golle jemon bul oi, badi pelele jemon bul oi, tarayo lub, hingse, oggenore sengeri hoi gurinei batti dhorele jemon andar ret podang tang dinottun bai por oi, tarayo sanye gurinei monanore, oggenore dabedi monanot nirbanor batti jale podang tang por oye, ei sotto bakkor darai bekkunor sugo mongol ok. 15 lombor gathabu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Tarpor Indro raja hotte, bhuttunore, bekkunore hotte, debotagunore, jei sokol bhut এখানে সমবেত হইয়াছে, jidukko bhut ago, idu tumi egottor oiyo. Aro jara no ejo, tumi bekkun milemisi ei debota, hono hingse hingsi nei gurinei, tumi bekkun egottor oinei ejo, bekkune ada itte Buddhore puji. Buddhore pujile Deboraj Indriyo bhat dile bhat no hai, pani dile pani no hai, Buddho Indro rajattun. Hitte no hai? Indro rajar lobiyottani. Indro raja olode ekkalete dukke manuj elo, dukke manuj teinete ei Ponchosil paleye, Ottosil paleye, nana prohar rajo khomota pele, dole dale nije muk pore jingiri palai, Sannye dukke poran bolare beda bed no gocche guri, bang no gocche guri te lalon palon gocche. Sattobadi noi, projare palana sannye gurinei nana prohare ei bipodot pojje manjore uddar gocche. Mok pore dole pale, se punyor phole, ottosil paleye, dutango paleye, ponchosil lode dole paleye, sramon brahmonore dole dale te lobiyot ador jottone boron pujon gocche. Ei je punyor phole Deboraj Indro raja oyegoi. Ta Indro raja oinei tar hiyeloi suk gurana, mokkoi suk gurana, nana prohar manobo suk, uttom sreshto debo suk gorana, bekkani tar bagi nei. Tar bana bagi agede trishna nirod, ar nirban janagan tar bagi age. E senotte Buddho Indro raja bhat pani dili, moriyo singiri ekkale ei jot pai hole no saje, moriyo ekkale prai hobor pan, moriyo sainori habeyo, jaro bidire thagode, hobor no pei na no pei di polla hebeyo, ekbar hebeyonge paiyoj, ek polla hebeyonge huro era. Ek polla hele 3 maj pojjonto pet no puri. Emon ekkan bol peye guri thai. Siyen Bhrigu Moitto biriyo te hobor pai siyen. Hajei sannye gurinei elo, ei sette Buddho te debo haddo te no hai. Hitte no hai? Manobore punyottun bonchito gorana, punyot bhag lona. Ei sini no hai hinei Indro raja te bek debota unore te hotte, "Ejo, Buddhore tumi ami pujiyoi, nomoskar gurinei, orthat salam guri guri pujiyoi." Ei Indro raja nomoskar gorana, pujona dara begottun bej giri heyeloi uttom suk, sreshto suk gocche, ta dokken hono manobor suk nei. Ar Buddhore Deboraj Indro jebabe salam gore, hiyoi hono dhormo guriye ta dokke guri hiyoi salam no goron. Ei sotto bakkor darai tomar bekkunor sugo mongol ok. Ikke ikko gatha ebo 16 lombor. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu te. Je ibe, ikko gatha Buddhore Indro raja hotte bekkun jei jei Buddhore salam guri loyoi. Iyen olo Mongol Sutro hoda hoi dilung, iya. Roton Sutro hoda hoi dilung. Ei sutrobo juon nahi Buddho hoinei hoi Anando Bhante Buddho sabekko pani loinei loi sidi degoi Boisali nogorot. Urucche jor oinei mora poja golle bekkani hajeinei haje jalabbor sompotti oi jiyegoi, gor bora dhon, gor bora sompotti oi jeinei Buddho suot sapta 10 din dole dale roinei roi se dukke manucchun dugottun ajer peinei tara Buddhore pujinei puji, bhikkhu songhore pujinei, te Buddhore tara sottun dole Buddho juot thai, hoi 14-15 dine se jaganot Buddho lungegi, poran bolare upohar gurinei. Ei sette olo ei Mongol Sutro, ar Koroniyo Sutro, Roton Sutro, Khondok Poritran ar Dojakkoro Sutro. Igun hoi dilung, igun sunine suni poran bola, dhormo gyanan jok jokke putpotte gurinei pudi udok, oggen trishna, seni, lubo raja, sugo raja, bugo raja, iyeni mono bidire mile jeinei tarattun dhormogan, sotto dhormogan buji pare para, tarattun jadi gyan ok. Dhormoganore pale pare para, upojukto gom, rong chongiya, sang sange poribesh, juglo jok, juglo jeinei je, se sotto dhormogan dole dale, grihi ba probijjadhari, jar jiyan palebar, pale pare para, upojukto dojjo gyan, sojjo gyan oinei, ei bek poran bolagun pabigunor pappani hoi hoi toledi pori punyogan bajadok, punyobanun trishna Buddho dhormoan buji, oggen trishna hoi gori, margo lab gurinei, tarao nirban jadok, ei hodagan hoinei hoi, lokko koti bar poran bola mon chittot ba mada ugure ashirbad dali dinedi mo hodagan thum guri dilung.